Kapinga Koht oh luke kupwur koaros ni mwaren Kaun Sises. Koht ih me mwahu, sohte kin ketin wekila. Kapinga Koht, pil ehu patohda pwehki kasukuhl me kitail kin ehukipene. Kitail mi nan character study de kitail kaskasukuhl sang de irihrong mouren irail kan me Kauno Koht doadoahngki me sansal nan sapwellime mahsen me kitail kak sukuhl sang. Eri kitail koasoiaier kak isuh me kitail kak wia pwe kitail en kak iaden kadoropwe, kitail en kak kasukuhl sang ni iaden mahsen en Koht. Kitail kasukuhlkier kak isuh, a dahme I men wia rahnwet, kitail pahn tepda kasukuhlki emenemen irail kan me mi nan Pwuhk Sarawi pwehn kak pil kalaude uwen wehwe ieu me kitail tungoalenkier. Iang pwoson kamehlele ma ke pahn wehwehkihla iaden oh wehwehkihla mahsen en Kauno, keieu e pahn sewese uhk ken kak kekeirda. A keriau, ke pahn kak ni omw pahn iang wehwehkihla, ke pahn kak iang share wei de iang pousehwei sapwellimen Koht mahsen. Pwe inenen kesempwal rahn pwukat, kitail en kak iang pouse, a kitail pahn anahne mahs ahneki wehwe. Pwe wehwe me kin kasalehdekihla aramas. Iang kamehlele dahme Hosea 4:6 oh koasoia, me nei aramas kan ohlahr pwehki ar sawehwe. Eri, ih ei kapakap oh ih kahrepen kasukuhl wet, pwehn sewese kitail kan koarusie, I pil iang mi nan irair wet mwowe sang me sohte wehwehki mahseno. Kahrehda atail sawehwe kin irei kitail. Kitail en sohte kak alehdi soahng tohto me uhdahn atail, pwehki kitail sohte wehwehki oh pak tohto imwintihtio kin pitihkin kitail, kitail en kilengdiong pein kitail. Amen. Kitail pahn koasoia mouren Apram. I mwur kis sair nan kasukuhl me kitail wiahier mwowe, duwen mouren Apram. Eri en pil ehu kopwurupwurla, dahme kitail koasokoasoia ansou wet kitail malahn study, eh? Kitail studyki irail kan me sansal nan Pwuhk Sarawi, eri pwehki ei nan kasukuhl de nan kak isuh me kitail kasukuhlkiero kitail tapiada Apram, a I pil men pil ehu sair mouren Apram. Eri I pahn wadekehng kitail, mouren Apram tep sansal nan Senesis 12. Kauno eri mahsanihong Apraam, kohkohla sang nan sapwomw, rehn kisehmw kan, sang ni imwen semomw, kowe eri kohla nan sahpw me ehu, me I pahn kasalehiong uhk, I pahn kihong uhk kadaudok ngeder ie, me pahn wiahla wehi lapalap ehu, I pahn kapaiukada oh kalinganahla edomw, pwehn wiahla mehn kapai. I pahn kapaiada irail kan me kin kapaiukada, ahpw I pahn keriahla irail kan me kin keriaiukala. Wehi koaros en sampah pahn peki rehi, I pahn kapairailda duwehte ahi kapaiukadahr. Apram sounpar 75, ahpw e mweselsang Haran, nin duwen Kauno eh ketin mahsanih. Lot eri iangada ih, e pil kahre eh pwoud Sarai, oh Lot nein rie. Iangahki kepwe koaros oh ladu koaros me re nainiki nan Haran. Irail eri tapiada seiloaklahng Kenan. Ni ar lel nan Kenan, Apram ahpw kotehla sahpwo lao lel wasa sarawien kahnimw Sekem, lel tuhke sarawien More. Ni ansowo mehn Kenan kan mihmihte nan sahpwo. Kauno ahpw pwarohng Apram oh mahsanihong, ih sahpw wet me I pahn kihong kadaudokomw kan. Apram eri kauwada pei sarawi ehu wasao ong Kauno pwehki eh ketin pwarohng. Mwurin mwo e ahpw douluhlahsang wasao ong pelieir lel nahna me mi palimesen kahnimwo Petel. E ahpw kauwada ie imwe mpwal kan nanpwungen Petel me pil palikapi oh Ai me mi ni palimese. Ih e kauwada wasao pei sarawi ehu ong Kauno, eri e ahpw kousoanla ehu wasa kesoulahng ehu wasa mwekimwekid kohla pelieir en Kenan. Okay, wasahn wadawad wet ekis reirei, dahme kesempwal me kitail pahn kasukuhlki rahnwet iei mouren Apram. Keieu dahme kesempwal nan Pwuhk Sarawi ma ke pahn kilang ansou me Kauno kin malipe aramas men, de doadoahngki mouren aramas men, a kin mie wekila ieu. Eri keieu Apram, uhdahn ede Apram, sohte reirei loale, Apram. A P R A M, wehwehki, iaden oh father of the great number, wehwehki pahpahn me ngeder. Ih wehwehn eden Apram. Eri ansou me Kauno malipe Apram, dahme keieu kesempwal ansou me kitail kin wia iaden study en character, uhdahn kesempwal kitail en pil ese ia wasa dahme Koht mahsanihong aramaso. Eri wasahte sansalehng kitail me dahme Koht mahsanihong Abraham dene pedoi. Dene kohkohlahsang nan sapwomwen, rehn kisehmw kan, sang ni imwen semwomwen, kohkohla nan sahpwo me I pahn kasalehiong uhk. Ih mahsen en Abraham, mahsen en Koht ong Abraham. Mwohn Koht ah pahn doadoahngki Abraham, mahsanihong en kohkohsang nan momour wet, e kesempwal, ma ke wehwehki en Abraham ah background, pahkala nan Sosua 24. Sosua, Judges. Sosua, Deuteronomy, Sosua, Judges. Okay. Kitail pahkala nan Sosua. Dahme kitail pahn kilang pwe ken kak wehwehki, e kesempwal ken wehwehki dahme Koht mahsanihongki Abraham en pedoisang nan sapweo oh nan iahdeno rehn ah pahpao. Kisehko, Sosua 24 iretikitik 2. Okay, ma ke wadek wasao dene Sosua padahkihong aramas koaros, iet duwen me Kauno Koht en Israel mahsanih: Mahso amwail pahpa kahlap ako kin kousoan palio. Awi mahs, wei. Nei. 2. Iet duwen me Kauno Koht en Israel mahsanih: Mahso amwail pahpa kahlap ako kin kousoan palio pillap Euphrates oh pwongih koht teikan. Eri emen samwamwail ko iei Terah, semen Abraham oh Nahor. Okay? Re kin kaudekih de pwongih koht teikau, kaidehk kohto. Okay? Eri ke kak wehwehki me Abraham dene ih Terah, Terah iei semen Abraham oh Nahor. Wasaht ke kak wehwehkier me Abraham kohsang peneinei ieu me kin pwongih de pwin pwongih koht ehu soahng, de kitail kak nda ong kitail atail koht en mahs akau me kitail kin kaudekih, eh? Atail eni ko me kitail kin nda atail eni de atail koht, me kaidehk Koht me ketiket nanleng. Ih me iaden wasaht koasokoasoia. Eri ma ke kilang nan momour en Abraham, ih mwomwen me, oh me Abraham kohsang Ur. Irail mehn Chaldeans kan, ke kak pil diar nan Wiewia 7. Dahme kesempwalki kitail en kak wehwehki wasaht, pwe kitail anahne sehse background en Abraham. Eri kapwurehla dahme kitail koasokoasoia, ih me Koht mahsanihong en pedoisang nan tehnpesen seme, en pedoisang nan sapwomwen rehn kisehmw kan, oh sang nan imwen semomwen. Eri kohla nan sahpwo, pedoi. Mwohn Kauno ah pahn doadoahngki aramas men de kitail nan atail momour, kitail anahne pedoisang nan momour ieu, pedoisang nan dahme kitail pwil atail koapworopwor powe. De kitail kin kekehlkihda nan momour, dahme kitail kilang wasaht, re kin kaudokiong koht seikan. Kitail anahne pwilikihdi atail koht me kitail kin kaudokih. I kapingki ni areho se kaskasukuhlki duwen lih emen me iei Ruth. Ruth wia lih emen me e pwilikihdi, e kasalehda mouren meirongla, e pwilikihdi ah koht. Ansou me Naomi ndaiong, kumwa pwurala, pwe pala ma I pahn pil ehu lisihnda oh neitikidi, kumwa pahn kak awiawi. Ahpw Ruth wiahda koasoandi me e pahn pwilikihdi sapwe, pwilikihdi ah koht, pwilikihdi ma ke wehwehki Moab, arail koht ehu soangsoang, sohte iang kaudokih iaden Moab, wia kadokedokpen Lot. Tamataman Lot me nah seri pein ko irail wia nsenomw pwopwoud neitikidi, ih emen kadokedoke pe wiahda irail mehn Moab, the Moabites. Eri, dahme kitail kaskasukuhlki wasaht duwen Koht ah malipe Abraham. Nan momouren Abraham, ma ke kilang Abraham ansou me Koht ketin wehkada, ketin wiahda inou. Mie inou, kilang inou kat me kitail wadek wasaht dene, e pahn kapaiada irail koaros me ka, ansou me padahkihong dene kohla, I pahn kihong uhk kaudoudokomw me ngeder. Inowen met. Ma kilang irail kan, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Kadehde Kapw, me irail kan me pwilikihdi inarail oh samarail, a Kauno pahn kadirehla. Nan momouren souleng, mwein soangen ngehi, riei mehte silimen, kiht mehte pahmen. Ahpw kalahngan en Kauno rahnwet riei tohto pwehki mahsen en Koht, kaidehk riomw pwehki nta, pwe nta ni sampah, pwehki ntahn Krais a udenda kitail. Ansou ieu me aramas men mweidehng Sises ah mour, a wiahla riomw. Eri wasaht e wia inowen Koht ong Abraham, pil pahn wia inowen Koht ong kitail. Me Kauno Koht pahn ketin kapai kitailda. Kapai pahn ieiang irail kan me momouriong Koht. Oh wasaht e pil kadehdehda dene, irail kan me I pahn kapaiada, irail kan me kin kapaiukada Ahpw I pil pahn keriahla irail kan me kin keriaiukala. Ih wasaht, e wia inowen Koht. Kauno Koht pahn peikin komwi oh ngehi nan momour wet. Eri dahme kitail kak kilang ansou koaros nan momour en Apram, ansou me Koht malipeo, mie Koht kin mahsen. Ansou me Koht kin mahsen men doadoahngki aramas men, e kin ndaiong, e kin mie ah mahsenehng. Kapwurehdohng kitail rahnwet, I kamehlele me mie sapwellimen Koht mahsenehng komwi oh ngehi. Oh ansou me Koht pahn doadoahngki kitail, kitail anahne pedoisang, e wia mouren katohrohrla ieu. Ma ke kapwurehla nan Seremaia 1 iretikitik 4 oh 5, dene ansou me ke saikinte me Koht mwahngih uhkehr, ansou me ke mi nan kapehden omw nohno, e idihukadahr oh katohreiukala. I men pil ehu katamanehng komwi oh ngehi me sohte emen rehtail me ipwidi mwahl nin sampah. Kauno Koht ketin idihkitadahr ansou me kitail mihmi nin sampah. Eri malipilipen Koht ong emenemen kitail mie, duwehte mie ah malipilipehng Apram. Kilang ma Apram sohte pedoisang nan sapwe, sohte pedoisang nan imwen ah pahpao rehn kisehko, e sohte pahn kak wiahla pahpahn mengeder ie. Kauno Koht ketin mie condition nan momour wet. Riei kompoakepahi, dahme Koht mahmahsenehng komwi oh ngehi rahnwet kitail en pedoisang loale, kohkohlahsang, kohkohlahsang, pwilikihdi. Menseng kapw rahnwet se pil ahneki iaden oh meirongkihla, mweidala dahme Koht mahmahsenih. Pwe Koht en kak, Apram en kak wiahla pahpahn mengeder ie, e anahne peikiong dahme Koht mahsanih. Eri kilang Kauno Koht ketin kapaiada Apram. Ma ke kilang wadekala nan story wet, ansou Apram sounpar 75. Kumwail nohno kahlap kan, pahpa kahlap kan me pil iang wie rongorong, Kauno Koht kak pil doadoahngkin komwi mendahte ma komw sounpar 80. I ahpwtehn kilang lih emen sounpar 97. Kapai nohno menet momour lel rahnwet, eh? Koht sohte lipilipilki sounpar. Eri dahme kesempwal nan mouren Apram me kitail kak learn met. Eri kapwurehlahng kitail nan wadawad wet pwehki ah ekis reirei, komw kak kadoropwe ih. Kitail pahn kaskasukuhlki ekis ekis ni duwen atail ehukipene. Eri en kak, iaden oh oaralapehda mouren Apram, ih mwomwet, Apram wia, e kohdohsang peneinei me kin pwongih ehu soangen koht, de pwongih, kitail kak ni sansal mwein pwongih koht likamw. Koht likamw de koht likamw de koht en sampah. Oh ahpw ansou me, ahpw Koht pilada kihong kitail popohl. I kamehlele me kitail koaros pil atail background, pil mie background en atail peneinei me kin iang pwongih dikedik en eni kan, me kin iang kamehlele eni, kamehlele iaden soangen kamehlel kan me sohte in line de sohte pwungehng mahsen en Koht. Eri Koht doadoahngki, ahpw ia mwomwen ah doadoahngki, e ndaiong mahsen ieu, e kihong command ieu de kehkehlik ieu. En pedoi, en pedoi, en kohkohlahsang, lokaiahn Pohnpei en kohkohlahsang, kohkohlahsang wehwehki katohreiukasang. Kauno en kak doadoahngkin kitail, kitail anahne ahneki mouren katohrohrla, consecrated. Kilang ma ke wehwehki lepin pwuloi church, me kitail kin nda mwomwohdiso. Mwomwohdiso kaidehk ihmw sarawi. Mwomwohdiso, wehwehn mwomwohdiso nan patohn Greek dene, Greek de Ipru dene ekklesia. Ekklesia wehwehki irail kan me katohrohrla. I men ndahng me ke pil katohrohrla, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih nan Seremaia 1:4 ma ke wadek, dene ansowohte e katohre, I set you apart. I katohreiukala pwe ken wia iaden oh nei soukohp. Dahkot soukohp? Soukohp mehn kapadahkihwei duwen mahsen en Koht. Soukohp kan me kin rongosang Kauno mahsanihong aramas. Eri kitail en kak iang kapwaiada pwukoa wet, soukohp, kitail anahne ese mahsen en Koht. Eri ih me I songosong en kasukuhlki wiepen ahmw pahn kak pil esehla mahsen en Koht. Wiepe tohto, ahpw mehlel Ngehn Sarawi kitail manokehla. Kitail anahne ma mweidohng Sises atail mour, pek kapakap mwohn atail kin wadek de studyki. Eri mouren Apram me kitail pwekada. Eri nan mouren Apram nan kasukuhl me kitail kaskasukuhlkio, keieu, ke anahne oaralapehda duwen mouren aramaso. Pwe ken kak wadek oh wehwehki, pwe kitail de kak kihong, pwe rahn pwukat ma kitail sohte wadek mwahu, kitail kak pil kihong dahme kitail medewe. Ahpw sohte kihong medewe, kitail pahn anahne iaden oh wadek dahme mahsen en Koht koasoia. Eri rahnwet kitail pahn lel soahng riau, strength, ah luwet kan me sansal nan Pwuhk Sarawi. Okay, Kohdihong nan iretikitik 11. Mie apwal ieu re lelohng, apwal en mwenge lel nan Isip nan ansowo. Eri, pwehki ah sohte kisin mwenge nan sahpwo, oh lehk laud en lalaudlahte, Apram douluhlahte lel Isip, wasa e kousoanla ie ansou kis. Eri ni eh pahn kereniong pedolong nan Isip, e ahpw ndaiong eh pwoud Sera, kilang, I ese me lih masamwahu men kowe. Eri ih me mehn Isip kan pahn kilang uhkada, re pahn nda, en Apram eh pwoud met, re ahpw pahn kemeiehla, oh re pahn mweidohng uhk ken momour. Okay? Ansou me ira kohkohla lel iaden oh, Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me apwal en mwenge ira kohla iaden nan Isip, mehkot, ehu luwet me kitail kak diar nan mouren Apram. Kitail kilikilang ia weakness en Apram de ia sapwung me Apram wiahda. Sapwung me Apram wiahda, e mweidehng masak, masepwehk mihda reh. E ndahng ah pwoudo, kowe lih masamwahu men. Uhdahn I kamehlele ni atail pahn lel lao, re pahn kilang iehda, re pil pahn mwahukin uhkada. Eh? Re pahn mwahukin uhkada oh ih me re pahn wia, re pahn kemeiehla, re pahn komouruhkala. Eri, iet me kitail pahn wiahn. Eri, e pahn komouruhkala, eri. Menlau ke ahpw ndahng irail me riei serepein kowe, pwe ren kasamwo ie. Eh? Keieun weakness me kitail kak kilang, ke kak kilang iretikitik 12, wadek 12 lel 20. Ih ohlen Koht emen. Okay? Kapinga Koht. Kamehlele, ma ke pil iang wia souleng men, I kamehlele me nan pil nan omw mour, mie pak nan omw mour ong Kauno, a ke pil wiahda likamw, de pil likamw pwehki masepwehk. Ahpw mehlel me masepwehk me wia root en likamw koaros. Eri Apram, ih ehu luwet me kitail kak kilangada. E likamw, ansou me masepwehkda e likamw. Oh e pangala ah pwoudo, eh? E pangala ah pwoudo. Ah lack of faith, ah soupwoson, e soupwoson, e manokehla me Koht mahsanih me pahn kapaiada, eh? E manokehla inowen Koht ko me kitail wadek, ke kak wadek sang nan iretikitik 3, nan iretikitik 3, iretikitik 2 kohdi. Mie inou kei me Koht mahsanihong. E pil mahsanih, irail kan me pahn keriaikala, I pil pahn keriairailla. Eh? Wehwehki me Koht, dahme Koht me mahsanihong, I pahn ieiang uhk, I pahn sinsile uhk. Eri e sapwungala, ih wasao, I men kadehdehiong uhk oh ngehi rahnwet, kaidehk e kihong kitail license, ahpw dahme I men kadehde, me nan momouren Apram, mie ah luwet, ahpw Koht sohte give up. Amen. Koht sohte give up pohn Apram. De doadoahngki Apram. Wasaht kasalehng kitail me ih ehu luwet me kitail kak wia. Kilang, I men ansouohsei kitail ong practicum ong ia mwomwen atail pahn studyki mahsen en Koht. Eri keieu luwet me sansal en met, deceptive, likamw en imwintihtio pitihdi. E kohda nan ah madamadau en ia kilangla pwehki ah ih pein ih masamwahuki ah pwoud, dene, oh, kitail pahn lel nin Isip, ohlo ko pil pahn masamwahukin uhk. Eri ih me re pahn medewehda pwe ren kak ale uhk, re pahn kemeiehla, re pahn komouruhkala. That's kompoak, eh? Ahpw ih me pwe, ih me wiawi. Oh dah ehu luwet me kitail kak kilangada, lack of faith, ah pwosono tikitik. Ah pwoson inowen Kohto, e tikitik. E sohla, e manokehla, me iaden, dahme Koht ketin inoukihong. E manokehla me Kauno pahn ieiang ih. I kamehlele me kitail pil kin wia soahngo. Nan atail pahn kin wadek mahsen en Koht oh kitail kilangada soahng pwukat, kapwuredohng ahmw mour oh ahi mour. I kamehlele me pil mie atail soupwoson. Me mendahte me inowen Koht mahsanih met, a pwehki atail soupwoson, kitail kak likamw, kitail kak iaden pil wiahda koasoandi me sapwung. Eri wasaht soahng riau me kitail kak sukuhl sang nan mouren Apram. E likamw, pwehki sang ni ah masepwehk e wiahda likamw. A keriau, a lack of faith. Kitail pil kak kilang nan iretikitik 16, nan chapter 16. Kilang ma ke wadwadek kilang mouren, nan Koht mahsanih, kilang mouren Apram. Koht mahsanihong Apram me e pahn kapaiada, e pahn kihong ih nah seri. Ahpw ehu ah lack of faith mwo. Ehu lack of faith me Koht pahn sile, a keriauo kohsang nan chapter 16. Ma ke wadek nan chapter 16, eh. Eri kesempwal ma ke wadek mouren aramas men, ma ke pahn wia study character, wadekala pwon. Pwe ke en kak ahneki picture, complete picture of the person that you're studying. Me ke men onopkio. Eri nan ke pahn kilang nan 16, re tikitik, Koht inoukihongehr Apram mwowe me pahn kapaiada. Ahpw nan re tikitik 16 rong, Sarai en Apram eh pwoud sohte neitikiong Apram. Ahpw mie eh lidu lih emen, emen mehn Isip, lidu emen, lih emen, mehn Isip, ede Ekar. Sarai eri ndahng Apram, kilang, Kauno sohte ketin kupwurehkin ie seri. Dahme ke soh pehkeikihda ei laduwe? Mwein ele e pahn kihong ie, wiahiong ie emen serien. Apram ahpw pwungki dahme Sarai ndahngo. Kilang, ih mwomwen kitail ekei pak, kitail kin mihmi oh pwandikihda. Kitail mihmi nan time en quick fix, the instant. Ansou koaros kitail mwahuki mehkot me mwadang. Maing Koht, komw ketin kupwure ie, sewese ie, ketikihsang medek wet, de medek wet e mwahula ni mwaren Sises. Kapakap. Okay, mwurin sang medewe seli. Okay, so mwein pahn tangala, ngehi kohla, ngehi koasoia tipwihda mahs, pwe en uhdahn sansalehng ie soangen soumwahu da ieu met. Kitail mihmi nan irair ieu me kitail sohte kak awih. Koht inoukihong Apram me pahn ketikihong sapwellime seri. Ahpw ira mihmier oh lel uwen ansou ieu ira medewe selier. Ia mwomwen Koht ah pahn ketikihdo? Ira kilangdi, Sera kilangdi. Oh, koi, ih mahlahr, kitail solahr kak wiahda seri, kitail sipelelahr sounpar. Eri iet dahme pahn wiawi, kilang. Oh, mwein ih mwomweo met. Eh? Ih kin mwomwen kitail aramas. Lack of faith, atail soupwoson, de atail pwoson ah sohte itar en kamehlele me dahme Koht mahsanih uhdahn e pahn pweida. Ma kaidehk rahnwet, a lakapw, ma kaidehk lakapw, a pali, ahpw dahme kitail wehwehki uhdahn e pahn pweida pwe Koht mahsanih. Amen. I kamehlele me kitail koaros ahneki soangen kaluwet et de ahneki soangen irair wet me pak tohto nan atail mour. Ma kitail mwur pweiek me kitail kilangla, pak dir kitail katiasang inowen Koht, de kitail katiasang dahme Koht mahsanih. Pwehki sang ni da? Sang ni atail pwoson, atail soupwoson. Eri ehu weakness en Apram, e sohte pwoson dahme Koht mahsanihong. A Koht mahsanihongehr Apram me pahn kapaiada oh pahn ketikihong nah seri. Ma ke wadek nan story en Apram, kitail pahn kak alehdi dahme kitail koasokoasoiaht. Eri, ehu me ke kak kilangada met, ma ke kilang eri ira karuwaruhla, ih ehu weakness en Apram. E iang pwungkihda dahme Apram, iaden, Sera ndaiong. Ahpw Koht mahsanihong ira koaros me ira pahn naineki. Eri, I pil men kakehlaka loalomw oh loalei rahnwet. Ma Koht mahsanih me pahn kamwahwihukala, kolokol mahsen en Koht. Ma Koht mahsanih me pahn karonge ahmw kapakap, pwoson me pahn karonge. Mendahte ma sohte sign, mendahte ma sohte kilel, mendahte ma ke sohte kehn, me, ma e mahsanih me mahkehng uhk, pil pwoson dahme sapwellime mahsen mahsanihong. Kitail dehr karuwaru, kitail dehr karuwaru pwe dahme karuwaru kin wia, e kin kaipwihdi soahng ieu me sakanakan. Me kitail kak sukuhl sang nan mouren Apram. Wasaht ma ke kapwurehla, Apram dukiong iadeno, Ekar, ia Ekar, Sera, ah pwoud. Eri, ih wendiong Ekar. Ira wiahda Ismail. Riei kompoakepahi, ma ke wehwehki conflict, kahpwal me mie nan Middle East ansou wet, e sang ni sapwung me Apram wiahdao. Ih me kahrehda rahnwet kahpwal e leledo rahnwet. Nohno, pahpa, peinakapw, mwahnakapw, ngehi rahnwet, atail pilipil sapwung pahn kaidehk ong kita. E pahn ong pil neitail seri kan de dih me pahn kohdo mwuhr. Eri rahnwet kitail sairada luwet riau me kak mie nan mouren Apram. Lang soahng laud kitail koledier. Kapwuredohng kitail nan atail momour wet. Mie pak me kitail karuwaruhda. Mie pak me Koht mahsanih me I pahn kamwahwihukala. Ahpw I sohte alehda ngehi tang pein wia ahi dahme wiawiong ie kahpwal laud. De Koht mahsanihong ie, kaidehk kupwuren Koht en, kaidehk aramas me I pilada ken, iaduwen oh, pilada me kan pwoudiki de pilada, kaidehk ih me, ke dehr kohla mwo, ke dehr mwekid, mihmihte me, a ke sapeik oh mwekid. Kilang, kitail pil kak sukuhl sang mouren Elimelek. Ansou me kahpwal wiawi nan Pedlehem, e pil sohte iaduwen rong. Kahpwalo kahrange pwuradahte mwekid. Kilang, iei ansou me keieu kesempwal nan momour et, atail kin lelehng kahpwal. Nan Lamentation, se rongorong me nan wihk et, nan Lamentation de Koul en Kedepwdepw 3, ma ke wadek nan iretikitik 28 patohdi, ma ke wadek nan wasao, dene ma ke kin lelehng kahpwal dene, nennenla, kapakap, ke dehr peipeidek, ahpw kasikasik Koht en mahsen. Aleluia. Amen. Eri, I kamehlele pwe ngehi pil iang soahng ko, kin, ansou I pil rong ahi mour, dir pak I wia. Ansou me kahpwal lel, apwal nennenla. Ahpw ma kitail pahn kin learn sang mouren aramas pwukat, kitail sohte pahn repeat same mistake. Amen. De kitail pahn sohte kapwurehiong soangosoangen kahpwal et. Eri wasaht kitail kilang pwehki ah lack of faith, pwehki ah sohte pwoson dahme Koht mahsanihong, ih rongala pwoudo, kahrehiong kahpwal ah leledo rahnwet. Riei kompoakepahi, tehk mwahu pwe Sera de pitih uhkedi. Eh? Tehk mwahu, emen de kaweid suwedi uhkala. Dahme Koht mahsanih, koledi teng, ke dehr mweidehng. Eri rahnwet pwehn dehr kin reireila, kitail pwekada weakness. I pahn pil nantihong nan wihk et, kitail pahn uhd pwekada strength. Okay? I men kairala wasaht, nan Kaudiahl 3 iretikitik 11, e mahsanih, koledi teng dahme ahmw, dehr mweidehng emen de mehkot me dehr kihsang, pwe ih me ketiket kohdo, nektehn oh leledo. Riei kompoakepahi, koledi teng, koledi teng dahme Koht mahsanih. Ni ahmw pedoi, kitail kak pedoisangehr nan sapwatail duwehte Apraam. Kitail kak pedoisangehr ni nan imwen atail pahpa ko. Kitail kak pedoisangehr. Ahpw ansou me kitail lelehng nan kahpwalo kesempwal, riei kompoakepahi, Apraam sohpai men mwenge, duhpek ieu me lel Isip, me kahrehiong, kilang, nan kahpwal ih ansou me tepel kin target. Tepel sohte kin pwurpwurur mwahl. E sohte pahn leledo rehmw ansou me ke lullul. E pahn leledo ansou me kahpwalo. Pwe kilang, ansoun kahpwal ih ansou me kitail kin, atail madamadau sohte kin pwung, atail lamalam sohte kin soan, a kitail pwekada dahme Lamentation koasoia. Mwohndi nennenla, kapakap, ke dehr koasokoasoi, ahpw rong awiawi pwe Koht pahn mahsenehng uhk oh ngehi. Kamehlele me kitail koaruhsie kin lelehng kahpwal. Nan Koul en Lamentation, nan pwuken Lamentation de Koul en Kedepwdepw, e ntingda sang Seremaia. Ih koasoipen kahpwal kan me soukohp Seremaia. Soukohp Seremaia sohsohpai nan ansouo. Kahrehda riei kompoakepahi, kalahngan en komwi rahnwet, atail pil kak ehupene, I men kangoange uhk. Pilada emen pwe ken kak kaweid, ale irong, pwe dir, duwehte pil kitail, kitail kak sukuhl sang atail pahpa nohno, kitail kak sukuhl sang irail kan me kitail ese, soahng kan me re lelehng, me kitail pahn sohte anahne pil lelehng. Eri men kasukuhl mwahu ong kitail rahnwet, Kauno doadoahngki Apraam, ahpw Apraam mie luwet. I men kairala oh ndahng uhk rahnwet, me Koht pil kak doadoahngkin uhk. Kaidehk Koht sohte kin kilkilang atail luwet, ke anahne wehwehki me sangete nin tapio e ketin kupwuredahr. E ese me kitail pahn fail, e ese me kitail pahn wiahda mwomw suwed wet, e ese, ahpw Kauno Koht mie kahrepe. Pwoson kamehlele me ih me in control. Eri riei kompoakepahi, pwe en kairala Apraam nan ah momour, ansou nan ah kahpwalo, ih ansou me imwintihtio doadoahk, kahrehiong ah wiahda likamw nan kahpwalo. Oh e pil lack of faith, kahrehiong ah pil rongala, e pil rongala iaduwen oh Sera. E sohte nda, oh, a Koht mahsanih me dahme pahn ketikihdo. Eri kesempwal dahme kitail rongorong. Ihs me wia Sera rehmw rahnwet, I riei, I pekihda, rong dahme mahsen en Koht koasoia. Pwe dahme ke rongorong pahn kak en kahrehiong, a pahn kauwehla omw pwoson. Nan Rom 10, iretikitik 17 mahsanih me pwoson kin kekeirda sang ni rong oh rongorong mahsen en Koht. Pil duwehte kailok kin kekeirda sang ni rong oh rongorong koasoi en lipahned oh kaweid kan. Pil duwehte masepwehk kin kekeirda sang ni rong oh rongorong koasoipen kamasepwehk kan. Eri, pilada rahnwet dahme ke pahn rong. Rongete mahsen en Koht. Pwe ih me pwung oh ih me mehlel. Ngehi kak likamw, kowe kak likamw, irail kan me kin pil doadoahk kak likamw, a Kauno kelehpw me sohte likamw reh. Amen. Eri kalahngan en Koht oh Kauno Koht en kapaiukada oh kapaiehda. Maing Koht, kalahngan en komwi, kapaiada kiht koaros dahme se kasukuhlki, Maing Sahm, saumahsen manaman. Saumahsen, Maing Koht, kalahngan, kin lel kiht ni, we receive it in different ways, oh God. Pwehki e depend on our situation. Kalahnganki koaros me pil ahneki ansou mwahu pil douda iang rong, kapairailda ni arail pil pahn studyki saumahsen, a ren kak koledi mehkot. Kalahngan en komwi ni mwaren Sises, kapaiada kiht koaros. Se kihong komwi kaping, lingan, wahu, powehdi koaros ni mwaren Sises.